PR moviendo la ficha. Gallo de Producer sigue roncando en las redes sociales. De 10 posts salen 5. Pues vamos a hablar de ti, gallo, cabrón. Maldita sea. Oye, tú no ganaste la pelea, ¿verdad que no? Pero estás roncando como si la hubieses ganado. Y no te basta con eso. Usted está retando a Berlanga. Oye, si usted no pudo con Juanma López, con el vegetorio, con el oxidado de Juanma López, ¿qué te hace pensar a ti que puedes con Berlanga? No, ahora faltaría que retaras a Jake Paul también, porque este personaje lo vamos a seguir teniendo. Está en una de las mejores plataformas aquí en Puerto Rico. Guste a quien no le guste. Triste y lamentablemente, tenemos que seguir viendo este personaje hasta que alguien barra el piso con él. Maldita sea. No viene alguien y barra el piso contigo. Oye, usted no puede estar roncando de la manera que está roncando. Usted empató una pelea con un viejestorio. O sea, ¿de qué estamos hablando aquí? No sigas roncando. A ti te va a llegar tu Navidad. Dios quiera que sea este 2020.